Hello. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphanta adap aphrang kardom de ho, adap aphrang pini ta adap aphrang si video abang shoot hedi. Lasi pini avideo abang nanglitum aphan neli nangpaklang-ikji khajana. Khajana ke nangji dak netum along hedi. Khajana konatsi do ma. Lasi nangpaklang-ikpo khajana. Khajana kephurdam longle alongsi phurdamji hedi. So khajana abang dihun pen banghini nalo dihun ke. Dihun khajana phurdam hedi. Hala ke khurni buni buni ta odong le di la khajana phuriji aphan hedi. Lasi kopi akhajana lo ma hedi, netum si kepiplo so khajana hedi. Lasi nanglitum nanglangdun-iknon kopisi netum ke-otdamji ma. Lasi nanglitum nangcheshare pon-ikpo pulo, lasi nanglitum kecheng pen kejut an video nanglangdun-iknon. To tangte start nang ante de. Lapen akhajana ke ladak jo. Akhajana ke lalo, ladak netum alu kepip do mati di, phurlo, non arong thi alo mati di. Ma phurlo, asap sap thehoi hai do jo lahai ke. Thehoi hai do, amatsi la longthom netum khajana kepip do mati di, laso khajana non kechiphurpo pulo lasi. Si nanglitum nanglangdun-ikbom, nanglitum aphanta khajana paklang pon-ikpo. Ser atilup do ladak, so ser ke chome, ela helo ke alu, ladak ta do, ladak ta do, ladak ta do, phur-i athe di, lasi non lahai phur-i laklo. To dihun te start na. Ladak khajana kebi adim la palpung lang ya. Theo oi. Khajana abang kephur lok lo jo. Doi ne meni. Hire moti, la moti lo lahai ke di. Athe, hala moti amur thekthek van mati di, aji di na. Athak an sai ko dihun jo. Moti. Jiji. Kethe ta. Jiji na jo. Oh, ladak thuke yo. Thetan tan di dun lake. La balting isi an le long an, nana de balting aling da dip de la ya. Lake aban alu abang lo bo. Adho ke chu er le yo. Oh, jo. Jo. Non adha dolang yo, ladak non ke lai long abang dolang. Ko-an tong dopo ne lasi. Dihun hadak phurbom lang yo, khajana kiri lo. Hire moti non ako dak ri thulang yo. Rong pot ke phu-et po. Khajana kephur-i ahormu lo la yo. Trishul do, joboka do, pini amen lake. Kenam phurtang lo. La longthom lo yo. La longthom pen kephur. Ladak ke di mo ako kaprek ahan e thulong ladak. Dak lo. Labang ke ladak kephur pot ano. Labang ke la longni kephur pot di. Ingki chevangve, pini hedi, Alu aphur the si kibi jongjong hedi seta ingki chevangve. Jo lang-ik tha nanglitum jo neli nangchobai-ik-e ho lang-ik tha. Jo adung pen lang-ik noi. Pini ingki chevangve didi hon. Ke lahai ke bhari bhari li. Pini laso hanu ketun phro de. Laso jiji atum hedi. Laso jiji atum phlakdak phlakdak po. Upo, mosola tai pre po. Chomepiklo. Sedi. Lason bonai la. Nane la balti isi le ja. Khajana kelong, hire moti. Non ta alo, gute ta. Parke. Parke. La khajana balting ponpo. Pini dak ko bok bok ke vai chule. Pipi tong chu eni. Chu vang vang ne. Mening ha ta vai apa de. Ala, ini dan pinang ko forsa kong. Ako isi khajana paklang po. Labang hedi, hipi bokbok thengbon lahai ta kemem dolo ma di vai pinlo lata. Pen la khajana everything. Nelitum kitchen garden along ahan pini ke jo. Balting hini. Kelongpo. Non tu nampo lahai ahan hedi. Nangtum nanglangdun-ik noi de. Khajana kiphur hedi, ining karong thu-ong kiphurji pu ma hedi, ining karong thu-ong ma an kangchir aji tini laplo. Non si sa jun damlang, breakfast non si kuri damlang. Lasi lahai ponbompo. Bye bye. Lapen non alu gute ta cham ta lo jo. Lahai lo. Limni dui di. Ha? Ji, ji, ja, ja. Jo lahai ke hire moti li. Ingki choche jo, neli nangchobai be jo lang-ik tha. Ingki choche. Isi ta. Lahai ke ik pe phrok phrok di, kagi lahai ke jo. Alkatra nang na. Ingki choche jo sap ta. Kethe bhari bhari ta ingki choche jo. Didi hun? Lapen la gute credit ke ini hansi pinai hedi, alu jo. Lini bak doji hedi article, la gute alu ke an ke sob ini si ke sai de, ke ne ke khali lang chordun lapen non alu kephurdun la-an chalo, gute ke-e kadokave ke sob ini si keklem sai de. Si jo. Non abang ke kitun angdeng lang lasi la aso so hedi. Aso nangju biji atum ingvai bompo, ke ladak bipo. Tangte, nanglitum nanglang bom mai. Lasi la aso jiji atum abang hedi, jo lason athekthek atum abang hedi, aphu pen pen lo bonai pa hedi, ladak bipo. Lapen tang thak le lake kethe an lo. Thekthek atum abang ni ho. Laso jiji atum abang hedi. Jo lason atum abang si ke-en. Lake la non lep-etpo pulo gute ta. Non abang ke la gute alu ta hedi, pini tang thailo, chap tang thailo. Lapen la arai arai ik kri, ik kri kra lo mati di. Lahai an ta gute sapha laplo, lasi non abang ke keleppo pulo. Kilo jili. Lapen non la gute lep tang thailo jo, bhari bhari ja jo, plak theroi ja si kelep hedi. Ke non dak jangthu bipo pulo. Lapen non la dhakon uthai pen langthulang. Anke ladak hedi, ne harson aso mo. Kecheng pidundedetlo, kecheng pilon te sekhai mati di, lasi harsun ta lason tok rop rop hedi. Laso terpi. Pen masala ke, sabji masala lasonsi tok bikok hedi. Sabji masala pidunpo. Pen birik aduk asapso suririk aphan hedi. Lasi non abangke final lo, ahan menpo hedi. Anthok ingjir jai ta dolo, ingjirje ta dolo jo. Okay. Kanke ladak athak lo, spring onion, asapso palangme aphan hedi. Men-ik-etlo, neli hire moti alu hedi, chichichir alu hedi, laso alu apotlo lake. Okay. Jiji ta bar nangnelo, la chichi ta the, mu abanglo, phure the hedi, laso apotlo lake. Hello everyone. Ahan men-etlo mati di, chota cho-etlo. Lapen nanglitum nangcheshare pon-ikji pi alo hedi, hem along phurui athe ke-e hedi. Ke-e adim ke, dak arum ke adim adim angsong, char angsong si hedi, hala lang-ok kevan van a-carton hedi, lasi namdamsi hala carton alongsi ke-elo hedi. Basically carton hini lapen balting a-bucket hedi, plastic a-bucket, lason alongsi ke-e hedi. Lapen do-e kelong hedi, alu phurui athe lini box do hedi kelong. La lini along lapen ako hedi ingki choche alam abangke hedi. Gute alu ta hedi aphurui athe ta ethe ta ingki choche. Lapen the kethe o vangve he, la thekthek, la thekthek thek dui he. Lapen hala aso jiji jiji atum hedi pura cham pamelo, cham pame ma, thekthek thek bas do mati di the o vangve. La cham pamesi ako, penelo. Aphu ta leplelo hedi, cham pamelo, aphu leplelo, anke pu phlak dak dak si hedi, mosola pen ja pensi tunlo, anke fresh fresh lo mati di, ama chomesen lo he. Lasi nanglitum aphan ta la alu kephur, phurui athe kephur, lahai nangpaklang-ikji pi alo hedi. Lasi nanglitum nangcheshare pon-ikji pi alo. Moning abangke pa-ong chetpo ke-e hedi phurui athe he, pining abangke longthom vet mati ke-e di, lasi moning abangke ako pa-ong thu chetpo pi alo hedi. Lasi nanglitum nangcheshare pon-iklo. Lasi video abang ta daksi pajutpo pulo. Nanglitum jongsi video nangkelangdun, nangli nangdokdun pulo tangte like pi-ik tha. Lapen subscribe kori atum ta dolang pulo tangte neli channel along damra nanglitum subscribe kori-ik vek tha. Dente, bye bye.